Amang, amang parmusik nami. Peda ma jo sitoguna hundul i, amang. Asa songon na hot sude. Oi. Ro ma tuson. Na marhahamaranggi. Panitia. Ketua sektor. Sude ma hita na marhahamaranggi. Ro ma tuson. Ro ma tuson. Pasahita, pasahita. Ro ma tuson. Jadi di hita boru, bere, ibebere, asa tajalo haroro ni hulahulanta annon ate. Siap-siap ma hita. Alana sada tortoran do hita dohot hulahula i. Paisa hamu boru i. Asa tamu-tamu hamu hulahulamuna. Boha, nunga rade hamu boru i, asa tapinta gondangta. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Jalo hamu ma gondang, asa ro hami manomnom raja i. Gabe, jalo horas. Di hamu, di hita boru, boru. Tuson ma hita. Boru ni raja i, boru bere. Punguan Sitohang boru bere. Tuson ma hita. Jadi di hamu hulahula nami, asa unang patung terjalo hamu ma gondang i, ai hamu boru ma mangarade. Jadi boha, nunga rade hamu boru nami. Amang parmusik nami. Dison hami na marhahamaranggi. Ro angka boru nami manomnom hami. Mangido hami. Marmula ma jo na gabe marmula horas. Baen ma jo gondang mula-mula i, asa marmula gabe marmula horas. Laos hundul hamu ma, mangalusi gondang somba, asa husomba hami angka na hupasahat hami. Mauliate ma amang parmusik nami. Gondang diat-diat i, asa mangaliat gabe mangaliat horas ma hami na marhahamaranggi na tinogu-togu ni boru nami. Baen hamu gondang diat-diat i, raja nami. Jadi, amangboru nami, sabar ma hita satongkin. Dung sae hami annon marsisiuman na marhahamaranggi. Pasahaton hami ma tu hamu boru nami. Hamu ma annon mangatur partingkianmuna ate. Pasahat hami tu hamu. Jadi, di hamu amang pargonsi nami. Panggabean gabe, panggabean horas, pomparan do tu Pangaribuan Sitohang. Marsisisuhut ma hami nian. Asa songon nidok ni situatua, napuran sian Toba inna gantung sian Seribu. Baen hamu ma tangan-tangan baen. Asa marsisiuman hami na marhahamaranggi. Parlojong ate, amang pargonsinami, i do parboruonnami. Gabe, amang, gabe. Songon i ma di hamu parboruonnami. Hupasahat hami ma partingkian di hamuna. Asa songon dia rencanamuna, naeng sipasahatonmuna tu hamu ula, tu hami hulahulamuna. Asa dos rohanta, pasahat hami partingkian. Alai dua do satongkin di hita na marhahamaranggi, dua barisan ma hita. Asa boi pardalan ni angka parboruon annon, na laho pasahathon angka siusiuna tu hita. Dua baris. Dua baris, ya. Hita pe boru dua baris da. Dua baris ma hita. Asa singkat. Dilehon jalan sian tongatonga. Dua baris. Dua baris. Dua baris. Dilehon jalan sian tongatonga, asa boi borunta annon marsiuti hita. Jadi na sabe ma borunta pake ulos tabe. Tapabiasa, tasabe borunta marhite angka ulos na adong di hita. Gabe, gabe jala horas. On ma be rajanami. Gabe jala horas, pasahat hami ma tu raja ni parboruonnami. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate di tongatonga ni parpunguanta. I ma na marlas ni roha hita na marpona taon, punguan Sitohang boru, bere, ibeberena. Alani i di bagasan sadari on, manortor ma hita mandok mauliate tu Debata. Antong ro ma hami boru, hubaen hami ma gondangnami. Songon i ma rajanami. Di hamu pargonsinami. Alai naeng manompa ma hami tu natuatuanami di saluhutna. Asa baen hamu gondang somba inon. Ia, da. Asa tasomba tu hulahulanta. Nangkin na mangihuthon di na mangalusi. Songon i ma di hamu pargonsinami. Mauliate. Gondang somba asa husomba hami angka simatuanami saluhutna. Mardongan mauliate. bapanami, rajanami, marhite holong ni Tuhan i ma boi marsaor hita di bagasan las ni roha. Hupasahat hami ma hamu hulahulanami, mardongan mauliate. Horas di hamu amangborunami dohot namborunami saluhutna. Jadi, nang sabe-sabe dohot siuk-siuk ma nangkin na hupasahat hami, ala mamereng hita partingkian, amangboru. Gabe, gabe, gabe. Mamereng hami partingkian ate. Gabe. Jadi, amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Tinahu inna i mual, na jolo, inna i pasahatanna. Pasahat hamu, baen hamu ma gondang situtu, laos pasahat hamu ma dohot pasahatanna. Asa mangarade ma undangan nami. Undangan nami, di hamu na huhormati hami. Sude ma undangan nami. DPW, pengurus DPW Jawa Barat, Ketua Umum DPC PSSAB Bandung Raya, Ketua Umum DPC Kota Cimahi, Ketua Umum DPC Kabupaten Bandung. Songon i nang saluhutna hamu hahadoli nami, ketua horong di hamuna hahadoli nami, Raja Pande, Raja Lumban Nahor, Raja Tua Suhut ni Huta, Raja Tua Ringo. Partingkian on amang, hupasahat hami ma tu hamuna, songon i ma mardongan mauliate. Songon i nang di hita panitia, asa ison ma hita sada manjalo tamu undanganta, tarlumobi tu angka horong ni hahadolinta nang pengurus na adong di Provinsi Jawa Barat on. Dison hita angka panitia, ketua umum nang ketua lama, dison ma hita amang, ketua panitia sude hita dison. Ate, rap hita manjalo di haroro ni tamu undanganta. Sidok boti ma songon i ma mardongan mauliate. Gimana, Dokter? Nah, sama gini, kata anak. Se-Jawa Barat, ada Bandung Raya, semuanya orang-orang. Di hita, ro hita tuson. Panitia, sude panitia. Asa tajalo tamu undanganta. Ro hita tuson. Ro hita muse tuson. Toe ma, rap siloja-loja do hita sude. Tuson hita. Ro hita tuson. Ro hamu tuson angka panitia. Unang parduahan digora. Pintor diparrohahon, ate. Nga hudok nangkining, hita do mambaen ulaonta on. Nang di hamu inanta soripada. Panitia. Amanta raja, inanta soripada. Sude hita ro tuson laho manjalo haroro ni hahadolinta dohot pengurus punguan na adong di Jawa Barat na humaliangna on. Ro hita tuson, hatop hamu amang, hatop hamu. Tamu undanganta nga ro parjolo. Hita na laho dapothononna, sai lalap hita hundul disi. Ro hita tuson. Toe, paisa hamu, pasigop hamu. Ba, ro hamu tuson, pintor dilului be na. Toe, ro hamu tuson. Sude hita nasa na goar-goar panitia. Sude nasa na margoar panitia ro tu jolo on. Ate, asa bagak, asa jeges ulaonta on di tingki on. Pinasahat ma tu amang ketua umum. Jadi, wah, nga i dison be hita. Jadi mauliate ma di hamuna dongan tubu nami, hahadoli nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna hahadoli. Gabe jala horas. Boha, na sigompa misi nai hasuhuton nami. Jadi, sian hami anggo doli muna, songon na mangkasuhut ni angka partingkian on, hahadoli, Bapak, nunga mangarade hami manjalo haroromuna. Gabe horas. Tetapi, Ompu Daud, tiup mikon. Asa marsialuran hita, cepat, tepat, efisien. Sude marlas ni roha, ate. Ayo hita baris dua. Baris dua, inanta hambirang. Sementara di karet. Dari kelas dua saja. Iya. Jadi, sementara. Songon on ma rencana nami, Amang, rencana nami. Digeser ma so, asa lurus. Hudok hami umumna hata nami, songon hata pasu-pasu. Lalu, hami tama hami. Gabe jala horas di hamu. Hita hami, rahelia ma hami. Mangaget hami tu hamu, cuma satu kali. huhut pasahathon angka silua. Sian hita sude. Jolo sian desa Bandung Raya, masuk Pande, masuk Lumban Dahor, BPW, lalu DPC. DPC, DPC, no? DPC. Nah, lalu horong-horong, nangkin Lumban Dahor di jolo, kemudian lalu suhut, kemudian bari. DPC, DPC. Sana itu DPC. Asa iboto hamu, sejarah mula. Jadi, di sini lo kan lagi ya. Waktu lo bangun kami, lagi ya. Kemarin saya, apa, dua tujuh hari. Lagi ya, saya. Ada kita akhiri sama sendiri. Pas ini kita sedang Bos ni roha ma tapakke. Bukan lama yang menonton. Jadi, songon i ma di hami. Bete jo, barisan. DPC do parjolo mangan na horong. Oke, oke, Pak. DPC, DPC. Oke. Di hamu, dua kali dari kami, dua di Sitohang, boru Bandung Raya dohot sekitar. Na mangaranto do anggi doli, Boha simaun, sipaingon, sian Musa. Jolo, baru sihanya do. Nga dison hami komplit 110%. Jadi, saya jadi udah mulai ro do hami dison. I ma na gabe di rohana. Na pertama, semua horong, semua DPC mendukung di bagasan las ni roha punguan ni anggi doli Sitohang saluhutna. Tanpa Sitohang, Sitohang tentu tidak ada. Na martamba do hami tu Amanta Debata, rap hita. Asa di tingki na mangihut, lobi tu sada na rohanta, tarlumobi hamu punguan ni anggi doli nami Sitohang boru bere Bandung Raya. Lam sada horong i, itu berakibat berdampak positif ke punguan Sipitu Anggi. Gabe jala horas. Ada masalah di horong, itu berdampak ke punguan Sipitu Anggi. Pangidoan nami, marhite-hite tu Amanta Debata, asa anggiat lam tu sada na rohamuna di angka na mangihut, lam tu sada na rohanta dohot Sipitu Ama di angka na mangihut. Nuaeng dilantik hamu songon pengurus baru. Dohonon nami ma horas jala selamat ma di hamu songon pengurus baru. Songon i ma di hamu ganjar pengurus lama, jala misalna, lapatanna, selesai pengurus lama, bukan pelayanannya berhenti. Tetap di horong na asing pe songon i do, diundang penasehat kan sekarang dan lain sebagainya, sebagainya. Jadi baik, baik, dison. Ulaon nami ma songon pendakta na pason sian angka horong na dison dohot DPW dohot saluhutna hami na pengurus dohot angka inanta soripada. Marmula do, marmula do, jadi marmula. Marmula. Gondang mula-mula i. Asa mulai hami nang. Amang na malo nami. Asa tung sada roha nami. Sipitu Ama termasuk Sitohang boru bere Bandung Raya dohot sekitarna. Baen damang ma asa mangaliat hami di angka na denggan, baen damang ma sandok ni situatua. Asa tampulon ni sibagas di dolok ni Pangiringan, asa horas hami na marlaku na marhahamaranggi. Asa tongtong do hami marsipairingiringan. Baen damang ma jadi. sian harorona. Asa bona ni pudi ma do di siporotan, martamba-tamba di hamu na uli. Songon i ma nang pansamotan. Jadi, molo tung so pasahat ma nang sabianmuna, hupasahat hami ma tingki tamu, uli ma, mauliate. Gabe jala horas, angkup ni na uli ma di hahadoli nami na opat torop. Di balga ni rohamuna hahadoli. Balga situtu do nang roha nami anggi dolimuna. Na mamulai bona taon ni Sitohang, pomparan ni ompu nami Pangaribuan. Anggi doli ni ompunta i ma Situmorang Sipitu Ama. Gabe. Di partingkian on raja bolon hahadoli na burju. Andorang so marsisiupon hita, ala adong do hupatupa hami parsel. Molo tung songon dia pe annon isi ni na hupasahat hami on hahadoli. Asa songon hata ni situa-tua ma dohonon nami, asa tintin na tinopa hotang binola pangarahutna. Tung songon dia pe annon pangisi ni parsel na hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi masu-masu. Jadi di hamuna parmusik nami na marroha, indahan na suksuk jala parlompan na tabo. Nang so hudok nga iboto ho. Ala ni dos ni roha nami na marhahamaranggi Sipitu Ama. Balga roha nami amang panggual pargosip. Ala ni tung songon dia pe annon pambahen nami, las ma roha ni hahadoli nami. Solup-solupan ni situa-tua do na mandok, asa talenteng palu-paluan, palu-paluan ma boru-boru. Di dos ni roha nami, balga ni roha nami maradophon hahadoli nami. Martamba-tamba ma tutu pangamuan sian ginjang, marsual-sual sian toru. Baen ma jo gondang na hot sitortoran nami. Gabe, gabe. Singkop hupasahat hami hahadoli songon parsel. Molo tung songon dia pe pangisi ni, ndang na mangkurangi holong dohot sangap di hita te na marhahamaranggi na marrumah tubu. Asa ro hami anggi dolimuna maniup hosang ni hahadoli nami. Mangarade ma hamu hahadoli. Amang panggual pargosip. Ala naeng ro ma hami maniup hahadoli nami on, baen ma jo na hombar sitortoran nami. Siporgonsi nami na malo, ala nunga masirolop-olopan hami dohot hahadoli nami. Selup-selupan ni situatua do dohonon nami. Asa habang ma siligo, songgop tu tonga ni harbangan. Laos baen amang boru, amang tulang nami ma sitio-tio, uliti ma dohot hata. Pasahat hami sitangga do. Hamu ma, bos rata hahadoli. Gabe jala horas, gabe jala horas, gabe jala horas, gabe jala horas. Jadi, di hamu anggi doli nami songon poda. Bos rata, bos rata. Nunga malas sai las roha nami. Rohamu maniop hosang nami, dipasahat hamu malas ni roha nami. Asa bona ni uli do di Simorotan. Bertanda-tanda di hamu na uli. Songon i do las roha nami. Andorang so hubaen roha nami, amang anggi doli songon sitio-tio. Dohonon nami tu hamu, ma dalan nami songon parmisi tu hamu. Songon doli sitio-tio tu Pandita Rabu, ninna berdoa tu matanya. Selamat tinggal ma di hamu. Selamat jalan ma di hamu. Las ma rohanta, las ma rohanta. Gabe jala horas, gabe jala horas. Sementara selamat jalan ma di hahadoli nami. Selamat tinggal ma di hami. Mauliate. Ya. Mauliate ma, sonari sesi door prize na pertama ma hita. Sesi door prize na pertama, pariban nami. Amang Sekjen. Oh, ma. Door prize hita, asa terlebih jauh ma. Langsung ma 10 sonari, door prize na. Tu dia laho kotak anak isi ukur ni. Buka mobil so. Buka mobil so. Tahap pertama 10 langsung. Ya, saya mau siap kan? Ya, siap. Di parpudi manang ketua umum memilih hari. Amin. Jadi, door prize parjolo. Amang Sekjen ma, marsitangi-tangian hita. Nomor door prize anu di undangan. Tidak ada angka sangkuna. Door prize. Alana on hapal-hapal do isina. Ate, sotung mago kuponna i. I do asa unang mintor adong na mulak. Hadiah utama nga rap hita mamereng dison. Ate, da. Jadi parjolo ma jo pinasahat tu ketua panitia. Tu amang ketua panitia, Amang Arga. Mancabut door prize-ta. 10. 10. 10. 10. Amang, ro amang tuson. Ro amang ketua panitia tuson, asa tacabut jo door prize-ta on. 10. Sekali 10 ya, Bang. 10 ya, biar cepat. Oke. Dikocok dulu, dikocok dulu lah. Jadi menghadapnya ke sana dong. Ya, biar adil, biar nggak ada dusta di antara kita. Iya kan? Jadi itu tuh, 10. 10 be hamu, dia ma. Jadi, rap mamereng be angka nomor undian ate. Ya. Asa hubilangi hami sian jolo on. Santabi. Nunga. Ya. Na parjolo nomor 053. 053. Tu jolo hami na, langsung ma i na. 053. 053. Periksa jo, periksa jo bagan na tu. Nah, dia hadiahna. 053. I do, ro tu jolo. Na mangihut nomor 121. 121. 121. Ibereng be amang, ibereng be inang. 121. Adong do? Adong, adong. 121 sekali. Nah, iperiksa, iperiksa tu tangan ni. Tu ipanganak beda, lumayan do. Ya, lumayan. Nah, asa adong olop-olopta, olop-olop tu bagasta be. Ate? Oh, langsung jodoh do ni. Sekretaris panitia langsung jodoh ni. Wah. 75. Di Ba dohot do. Ai dohot Dohot pasuhuton. Ya. Inanta ma. Sada, tolu, opat. Sada, tolu, opat. Maju hamu, Inang. Sada, tolu, opat. Maju hamu, Inang. Sada, tolu, opat. Sore. Maju hamu tuson. Angka na dibilangi hatop-hatop dipahinsa i ate. Na mangihut 187. Sada, tolu, opat. 187. 187. 87. 187. Adong. 187. Oh, adong, adong. Ya, ada. 187, sahali. Ya, ada, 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 ada. 187. Na mangihut 141. 141. 141. 141 sekali. 141. 141. Dibuat be tuson tegoranna i. 141. Oke, satu, dua, tiga, lewat. Na mangihut 028. 028. Maju, Inang, maju, Inang. 028. 028. Nya, nya, Inang. 028. 028. 028. Dua. Oe. Na mangihut. Na mangihut nomor cantik. 100, 100. 100. Ya, ada, ada. Maju, Inang, maju, Inang. Maju, Inang. Ya, dicek. Ya. Na mangihut 209. 209. 209. 209. Kuponna, 209. Na mandapot arisan kakakon, dapot door prize muse. Puji Tuhan. 209 di? Berapa itu? 209. Oke. Na mangihut 146. 146. 146. Sekali. 146. 146. Iya. Bah. Ai dapotan do hamu. 146. Bah. Bah. Dua kali maruntuk do. Parkatering ni hita sadari on. Tanda. Jadi, diganti sada, ala ndang adong nangkin gagal sada. Oh, diganti sada. Betul, betul, betul. Terus, terus, Pak. Terus, Pak. Gabe. Dia, abang. Na mangihut. Pas, Bang, pas 10 on. 131. 131. 131. Dua. 131. Adong do? 131. Baen hamu tanganmuna. 121. Ah, iya. Jadi nunga singkop door prize pertama ate. Ala adong dope door prize berikutna. Apalagi ni na balga TV 41 inch. Nunga be? Pos rohanta. Ah, jadi tong ma pinasahaton tu amang ketua panitia pasahaton songon na mandapot undian di tingki on. Toe ma. Pasahat damang ma. Amang pande nami, baen hamu musik i. Bandung Selatan. Oke. Bandung Selatan. Na parjolo dison ma Bandung Kota ma parjolo. Tapahinsa ma. Panitia ma hita tuson. Jadi amang ketua. Amang ketua dohot inanta. Bandung Kota, jongjong ma parjolo dison. Ala sistem estafet do hita mangida partingkian. Adong dope tortor ni angka ianakkonta, suang i nang angka ianakkon na bazar-bazar. Jadi panitia dimohon Amang Bandung Kota, dison do. Maju ke depan. Amang Bandung Kota, dison. Dimohon untuk semua panitia. Dison Bandung Kota. Parjolo, sian on do parmulaan. Semua panitia, kita maju ke depan, laho manjalo di haroro ni angka sektor-sektorta. Ala adong lima sektor. Semua kita panitia. Ya, ya. Toe, ro hita tuson. Toe ma. Ai molo parjolo Bandung Kota. Las rohanta, mago do nolu. Na mangihut dison Bandung Selatan. Dison ma Bandung Selatan. Ai di hamu na maneo santi-santi di Bandung Selatan dison. Abang Tamba. Tuson, son. Tu pudi bere. Nyon, tangkok bere. Amang ketua panitia, amang penasehat nami na dua, ro ma hita tu jolo. Bandung Selatan. Tapatinggil haroro ni sektor-sektor na adong di setiap sektor, ima lima sektor di Bandung Kota. Ro ma hita. Oha, dibaen tu Sitobu na hundul i. Dison ma Bandung Selatan. Baen tu amang Sitobu na hundul i. Angka na tuatua i, sama na singkop.